a xali. La liberté, la liberté, la liberté dans nos cœurs. Sentiment, rends-moi ma liberté, je te le demande gentiment. La liberté, la liberté, la liberté, c'est d'abord dans nos cœurs. La liberté, la liberté, la liberté, nous, ça nous fait pas peur. La liberté, la liberté, la liberté, c'est d'abord dans nos Azul fell-awen, lɛeslama-nwen, Berbère TV, asuf yes-wen. Nekkini mi-agi-nni, ass-agi ferḥeɣ mliḥ, mliḥ. Am akken i d-ilul ass-agi-nni. Imi d-iffeɣ, luma kayen, mazal i d-ittunin nniḍen. Ncallah ad ffɣen akkit. Nessaram-asen ayen lɛali, i wigad-agi s mazal akka-agi-nni. Nekkini mi-agi deg wasmi i iruḥ. Asmi i iruḥ d ṣṣeḥ uqmeɣ akka-agi-nni ḥezneɣ ciṭṭaḥ. Asmi tufa deg lḥebs, ini-ak a baba, y a pas de problème, ini d argaz i tceggɛeḍ dagi. Nniɣ-as a mmi, continue, ini combat continue. Nekkni nettnadi ɣef tlelli, ɣef izerfan n tmaziɣt, d ayagi i k-d-iniɣ. Kini ttmenniɣ i wigad-agi s mazal akka-agi-nni, ncallah ur ttɛeṭṭilen ad ffɣen, ncallah ad ffɣen tout de suite. I wigad-agi d-iffɣen akka, s-iniɣ mebruk fell-asen, mebruk akk s les détenus-agi-nni d-iffɣen akka-agi-nni, mačči ɣas mmi, mebruk fell-asen, d ayagi ad d-iniɣ. Azul fell-ak, azul fell-awen a Berbère Télévision d-irzan ar dagi ɣur-neɣ, taɣiwant-agi n Tezmalt, village-agi Iḍriqen, mreḥba yes-wen. Ass-agi ḥusseɣ-d lferḥ d ameqqran, yeɛni, mi d-neffeɣ deg lḥebs. Lḥemdullah, ccɛeb ibedd-d yid-neɣ, ur yettu ara, les avocats, ccɛeb azzayri complet, ama di tmurt, ama di berra i tmurt, d amecṭuḥ, d amɣar, bedden-d akk yid-neɣ. U mazal atmaten-nneɣ da, ncallah, le 30 ad d-ffɣen, aql-aɣ yid-sen. Ad nruḥ ama d ɣur-sen, y a pas de problème. Wigad i mazal daɣen, aql-aɣ yid-sen jusqu'au bout, ma ffɣen-d daɣen, y a pas de problème, aql-aɣ jusqu'au bout yid-sen daɣen. Justement, ad uɣaleɣ cwiṭ ar deffir. Bɣiɣ kan ad yi-d-teḥkuḍ di tazwara, amek k-ṭṭfen ar lḥebs. Bɣiɣ kan i kad d-yettwalin tiliẓri n Berbère Télévision, axaṭer aṭas ur nefhim ara amek k-wwin. Donc, bɣiɣ kan ad sen-d-teḥkuḍ i téléspectateurs i kad yettwalin tiliẓri n Berbère Télévision, amek k-teḍra mi truḥeḍ Lezzayer, i wakken trefdeḍ annay amaziɣ, ad truḥeḍ am kečč am atmaten-ik Leqbayel, dinna di la capitale, di Alger. Bon, le 21 juin, dduɣ ɣer la marche, la Grande Poste, ḥebsen-iyi-d, mačči même pas avant la marche i yi-ṭṭfen. Annay amaziɣ, drapeau n Lezzayer, xedmen-iyi la fouille deg sac à dos, wwin-iyi-ten. Nniɣ-asen, amek, acu d akka lqanun i d-yenna hagi, ttma annay amaziɣ memnuɛ. Nnan-ak xaṭi, rwaḥ kan, rwaḥ kan, tameddit yeshel, ad teffɣem, tameddit, win, win. Ǧǧan ɛmi 5 n tmeddit, transfert-aɣ ɣer lkumisarya nniḍen, beɛten-aɣ ɣer lḥebs, lkumisarya nniḍen i d la justice, beɛten-aɣ mandat de dépôt ɣer lḥebs. Bɣiɣ kan ad yi-d-tiniḍ, ṭṭfen-k ɣef annay amaziɣ. Ɣef annay amaziɣ i ṭṭfen. Ṣaḥit. Oui. Acḥal teqqimeḍ di lkumisarya? Neqqim yumayen. Yumayen di lkumisarya. Yumayen di lkumisarya. Mbeɛd? Nuli ɣer procureur, la justice Sidi Mḥemmed. Ṣubben-aɣ, beɛten-aɣ mandat de dépôt. Kečč donc ayen tesɛeddaḍ akk lantik, tesɛeddaḍ 6 chur u yumayen. Akkit, tḥesbeḍ les jours, le mois, 6 chur u 5 yyam. U 5 yyam. Exact. D'accord. Ddeqs-ik ayen-ik. Ddeqs-is. Bɣiɣ kan ad d-tiniḍ, imi mi tleḥqeḍ ar dinna ɣer lḥebs, amek i k-id-muggren imeḥbas, yeḍra tufiḍ arrac déjà irefden annay amaziɣ dinna? Ur ufiɣ ara. Nekkni d imezwura. Kenwi d imezwura? Nekkni d imezwura. Le 23 juin, 18 yid-neɣ, nekkni d imezwura i ikecmen la prison n Lḥerrac. Lḥemdullah, nekcem la prison n Lḥerrac, steqblen-aɣ-d bien, lmuɛamala yid-sen bien, ur sɛiɣ ara problème, bon, lmakla mekcem imeḥbas, ccifan daɣen bien, sɛan droit normal. Donc, qumen yis-wen dinna? Normal, nekki, lḥemdullah, a xuya. Ahat llan akka d ken-id-isteqsayen dinna, zdaxel n lḥebs, qqaren-awen-d i wacu i ken-id-iwin ar daki? Ah oui, évidemment, ad d-ikcem umeḥbus, steqsayen f acu d-aɣliḍ, acu txemmeḍ. Steqsayen-aɣ-d ɣer lehdaf n annay amaziɣ. Tamuɣli-nsen nitni dinna, wikka d ak-id-isteqsayen, yeḍra amek? Justement, contre, ur bɣin ara. Tma, contre, tma nek, amek, annay amaziɣ, wwin-ken-id ar lḥebs. Contre, nek amek akka, annay amaziɣ k-d-awin ar lḥebs. Yeḍra twalaḍ ama d Burgɛa neɣ Karim Ṭabu neɣ ahat llan akka twalaḍ. Bon, nexḍer Burgɛa si, ttwaliɣ-t, Samir Belɛerbi, Bumala, ma d Karim Ṭabu, xedmen-t deg Leqliɛa. Leqliɛa mačči deg Leḥrac i yella. Donc, yeḍra Samir neɣ Bumala d Burgɛa, yeḍra thedreḍ yid-sen, keččini tqeṣṣreḍ akka yid-sen? Ah oui, hedreɣ yid-sen, bien. Bien, combat continue, le courage, tma il faut garder le moral, nexḍer Burgɛa, nek nekkini ur tteffɣeɣ deg la prison deg Lḥerrac, ama teffɣem kunwi, nek impossible ad ffɣeɣ. Nek ama teffɣem kunwi, nek après ad ffɣeɣ, nekk libéré, nekk. I liḥala-nsen, ça va? Ça va bien, xaṭi, bonne santé llan, bien, xaṭi. Moral bien, lḥemdullah. Ɛeslama-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen mliḥ ɣur-neɣ. Ɣur-neɣ ar Tezmalt. La, ɛeslama-nwen, nettarra-yawen tajmilt tameqqrant, tameqqrant, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ, d kunwi i ɣ-d-yettarran, yeɛni, asirem. Tettaram-aɣ-d asirem belli nessarem ad d-ffɣen warraw-nneɣ. Teddam yid-neɣ mliḥ, mliḥ. Tura d acu ad d-nini, ncallah a Rebbi nefreḥ, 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 mais mazal, mazal ur nefriḥ ara mliḥ, mazal wiyaḍ deg lḥebs. Ncallah ad d-kemmlen. Ncallah a Rebbi ad teḥlu Lezzayer ɣef tikkelt, ad testiqel akken ad afen iman-nsen d acu i ten-yessawḍen ass-a gar leḥbus. Axaṭer xuṣṣen, ur yesɛin ara lḥeqq-nsen, ur yesɛin ara izerfan-nsen, ur yesɛi, bɣan kan tamurt-nsen, ttwaḥqaren deg tmurt-nsen, ttwaḥqaren deg lqaɛa-nsen. Nessen tameslayt-nneɣ, bɣan ad tt-kksen, lḥeqq-nsen, izerfan-nsen, kksen-asen. D ayagi i ten-yessawḍen almi wwḍen ar leḥbus. Ffɣen ad d-awin lḥeqq-nsen, wwin-ten ar leḥbus. Acu ara tiniḍ i les avocats yuzzlen, yeɛni yuzzlen fell-asen aṭas, aṭas. Donc, lxir-nsen d ameqqran. Akked yemdanen tani, ahat ur ten-tessinem ara, ttwalin tiliẓri n Berbère Télévision, ur d-sbeggnen ara iman-nsen. Acu ara sen-tiniḍ i wakka d akka yuzzlen ɣef warrac-agi, wten, nuḍḥen, ama d-ffɣen? Acu ara sen-tiniḍ? Ad sen-rreɣ tajmilt tameqqrant mliḥ, mliḥ, ur sen-ntettu ara akk lxir-nsen. Ur ntettu ara akk lxir-nsen, ur zzlen, surtout, surtout les avocats, d kunwi, testahlem tajmilt tameqqrant. Azul fell-awen, mreḥba s la chaîne Berbère TV ar dagi ar Tezmalt, ar twacult n At Yidir n dagi n Tezmalt, aql-aɣ deg taddart Iḍriqen, anda d wagi d axxam n Brahim At Yidir, d baba-s n Xaled, lḥemdullah a Rebbi, akken teẓram ṣṣbeḥ-agi nekker-d am igad nniḍen akkit, am imawlan deg ilmeẓyen-agi, am les militants akkit akken ma llan, surtout deg tmurt n Leqbayel, nruḥ ar Lezzayer zik, i wakken newweḍ ar lḥebs Lḥerrac, nruja arrac-nneɣ ara d-yeffɣen, xaṭer nesɛa déjà l'information belli ad d-ffɣen deg 13 yid-sen. Lḥemdullah a Rebbi, ṣṣbeḥ-agi ffɣen-d warrac-nneɣ 13 deg ilmeẓyen. I 13 deg ilmeẓyen-agi yella Mesɛud Leftisi n Skikda, yella yiwen qqaren-as Ǧaber n Ǧiǧel, ula netta ṭṭfen-t f drapeau amaziɣ. Llan wigad nniḍen d arrac-nneɣ n Bgayet, n Tubiret, n Tizi Uzzu, n Bumerdas, n Seṭṭif tiɣmert n Leqbayel, neɣ Burǧ Buɛririǧ tiɣmert n Leqbayel, neɣ kid neɣ Iɛezzuzen, neɣ dɣa di Leɛzib n Bumerdas, anda i yella Baca, Daɣen, c'est un détenu du drapeau amaziɣ. Ass-agi, am akken d tameɣra tameqqrant, ama tban-d ɣef wudmawen, tban-d deg umsalam i ttemsalamen medden, nruja tagnit-agi aṭas ayagi. Nekkini, mi ara d-mmektiɣ tikkelt-nni taneggarut asmi i ruḥen waṭas imawlan n warrac-nneɣ, nemlal dinna deg tribunal Sidi Sidi Mḥemmed. Sidi Mḥemmed. Agdud ibeddel-as isem. Agdud ibeddel-as isem, laxaṭer d axxam n lbaṭel aberkan, ur yeddin ara d ubrid n ṣṣwab, d ubrid izerfan n umdan. Anda dinna, deg 9 n ṣṣbeḥ, nekkni nettraǧu ad d-iffeɣ, am akken ad ɛeddin warrac-nneɣ, ɛeddan, ikcem-aɣ-d usirem ad d-ffɣen, almi d 4 n ṣṣbeḥ i d-ssufɣen awal, ḥekmen ɣef warrac-nneɣ aseggas, aseggas, aseggas. Nekk ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, mi ara d-mmektiɣ tiyemmatin n warrac-nneɣ, amek i llant daxel deg la salle-nni, yal yiwet anda teqqim meskint, amek i ttrunt tyemmatin deg ilmeẓyen, amek i ttrun imawlan, amek i ttrun imeɣnasen, d lḥaǧa yesseqraḥen aṭas, yettneɣnin wulawen aṭas, aṭas. Wa tḥulfuḍ belli ad s-tiniḍ mačči deg tmurt-ik i telliḍ, ad s-tiniḍ deg tmurt taberranit ixeddmen fell-ak miḥyaf d ameqqran. Aṭas. Lameɛna annect-agi yeǧǧa-yaɣ nkemmel amennuɣ, nuzzel, nuzzel ass-agi, asmi d-yewweḍ lweqt ad d-ffɣen warrac-nneɣ, nuli ar Lezzayer. I lḥemdullah Rebbi nefreḥ aṭas s wannect-agi. I ass-agi akken twalaḍ mi d-nekcem ar Tezmalt, newwi-d Xaled, yal wa ansi d-yettazzal, nwala lɛibad qeflen tiḥuna-nsen rapidement bac ad d-kecmen ar ubrid, ad d-ddun deg lcortège, wa s ṭumubil-is, wa s ukamyun-is, wa yeṣṣuni-d, wa yefreḥ-d. D tameɣra tameqqrant.